Mơ̆ng anai Jrai New Free bơni abih bang mĕt wa ƀôn sang khăp ƀing ta ƀuh klă kơ tơlơi hơdip ană ƀôn sang ta ră anai. Ƀing kơnuk kơna ñu nao mă brơi mă ƀôn sang, pơngă tơ̆ng ƀôn sang plơi pla kơ ta pô. Yua anŭn grăp mơnit mông grăp lĕ ră anai mĕt wa ah, ană ƀôn sang ta hơdip ƀơi lŏn tơpơngư, ta sui thun laih. Đưm đă ră hlâo dih ta răng, apui mơnŭ rơmô kơbao. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă, răng kơ abih bang hăng tơlơi Yuan mă lŏn ala. Lĕ ñu mă lŏn ala ta lĕ, ñu ƀu kiăng thông qua kơ ta pô ôh, kăn thông qua pô dih pô anai lơi. Ñu mă lŏn ala lĕ, ñu kiăng lĕ ƀu thâo krăn ôh, hmua anŭn tơm pluh thun, ñu lĕ mơ̆ng lŏn kâo, lŏn kâo yơh. Anŭn anai abih bang bruă hiư̆m pă lĕ, ñu hmâo tơlơi lŏ gŭ mơ̆, pô ƀơi anăp mơnuih ƀôn sang, pô lŏn, pô geh găl kơ pô lŏn. Yua anŭn mĕt wa ah, mơi brơi ih lăng rup tơlơi video, ƀơi lŏn ih ƀuh klă kơ tơlơi ñu pơhiăp, ruă ruê kơ tơlơi anai. Anŭn yơh, mơi ruă ruê brơi ih ƀuh klă thâo mơ̆n lĕ hơdip hăng Yuan, laih dơ̆ng hiư̆m pă Yuan lĕ hmâo tơlơi khăp, wai lăng, mơi brơi ih lăng. Ê, mọi người ơi, mọi người có nhà làm ơn giúp mình tí. Ƀơi mĕt wa. Thôi, anh đừng có cắt nha. Công an nó đang làm việc với anh đây. Mơi ñu lĕ kơ lĕ. Anh muốn được cắt, cắt luôn cái điều này cho anh. Cắt luôn cái điều này cho anh. Cứ cắt đi. Cắt anh chịu cho tiền anh bỏ ra chứ đâu phải là cái lượng mình bỏ ra đâu em. Thôi đừng có cắt. Nói chung là liên lụy đến anh đấy. Em có giấy tờ đất không? Em đang cãi với anh. Có chứ. Giấy tờ của anh kia. Em làm ở đây mấy chục năm rồi đấy. Của em làm đó là chuyện của em, nhưng mà bây giờ á, anh không cãi với công an để làm việc. Phải em cắt luôn. Em hiểu không? Không cãi. Thì công an này làm việc. Lăng mĕt wa, Yuan ngă ană ƀôn sang ta ƀuh anai. Ñu trơi phun kyâo mơ̆ng krah hman, ta ñu mă lŏn krah hman. Trơi wơ̆t phun phê, trơi abih. Anai, ƀơi črăm abih mĕt wa, lăng yơh. Yua anŭn ta ih ƀuh lăk klă kơ tơlơi hơdip mơnuih ƀôn sang ta hiư̆m pă hmâo mơ̆ tơlơi hơdip mơsĕ anai. Yua anŭn anai phun kyâo pơtâo ta pla, Yuan ñu phrâo trŭn anai đôč. Ñu mŭt lŏn ala ta mă mơ̆ng thun 75 ta hlâo kơ anŭn laih lŏn ala ta hiư̆m pă. Ñu lĕ ih ngă ƀơi hmua lŏn ala ta tơm pluh thun anŭn bruă ih ñu lĕ. Bruă kâo lĕ kâo mă ih lŏn. Hiư̆m pă ta hmư̆ tơlơi anai găl mơ̆. Khă dah ih lĕ công an ta mơ̆ ñu kŏn huĭ lĕ mơ̆n. Chính chính công an kơdăng ta ñu ta mĭn brơi ñu ngă. Hmâo đơ lưng brơi ta ñu, ñu dưi ngă, ñu dưi mă lŏn kơ ană ƀôn sang. Anŭn tơlơi anai mĕt wa ah. Tơlơi hơdip kơ ta pô, lu ayŏng adơi ta lĕ, jao Ơi Adai, jao Ơi Adai bĕ. Brơi Ơi Adai mă bruă, ih ƀuh yơh. Pơ tơdah ih ƀu ngă ôh, ih ƀu pơdah, ih ƀu hil, ih ƀu kơdơ̆ng kơ ñu hiư̆m pă. Yua anai mĕt wa ah, ta ƀuh hmâo lu kơ tơlơi rơngot. Ană ƀôn sang ta ră anai. Tơlơi đaŏ djai yua kơ tơlơi đaŏ mơ̆n. Tơlơi krŭ djai yua kơ tơlơi krŭ mơ̆n. Tơlơi pơkơdơ̆ng djai tơlơi pơkơdơ̆ng mơ̆n. Ta ƀu hmâo tơlơi hơdip sa mơta kơ yua hơget lĕ ta thâo ƀuh ôh, ta ƀuh krăn ôh, hơdră kơ ta lŏn ala ta hơdip yua kơ hlơi. Yuan, ih ƀuh yơh. Yuan ñu mă ih mơtah mơtil lŏn ala hmua pơdai ih ñu mă. Ñu ƀu hmâo huĭ kơ ih ôh, ñu iâu arăng phung mơnuih pơkŏn anai trơi kyâo hmua ih. Tơdah ta hmâo tơlơi khĭn ta pơkơdơ̆ng čơ̆ ong năm trơi dah ong trơi lĕ kơ ñu ong tăp kơ lĕ mơsĕ anai mơ̆n. Ñu kơsong kơtang hăng ñu tam hiư̆m pă ñu ngă. Iâu công an, công an ƀu hmâo pô nao. Iâu xã, xã ƀu trŭn ôh. Iâu ană ƀôn sang, ană ƀôn sang pô hmâo nao lăng. Hiư̆m pă tơmơ̆n tơlơi anai. Yua anŭn mơi ƀuh kơ tơlơi anai mơi rơngot mă mĕt wa. Yuan ngă kơ ană ƀôn sang. Mơ̆ng tơña Dega ta ră anai hrăm. Ƀrư̆ hrơi ƀrư̆, ƀrư̆ hrơi ƀrư̆, ƀu hmâo pơdơi dơ̆ng tah. Anŭn ih ƀuh lŏn hmua kơ pô sui thun laih kơ ngă phun phê, phun kyâo kơ mơ̆ng krah hmua lăm hmua anai trơi kyâo mơ̆ng hmua tam ñu lŏn ñu čơmă kơ lĕ yơh. Wơ̆t phun phê trơi abih tam. Ih lăng lăng. Hiư̆m pă či ƀai tơlơi ñu lŏ gŭ. Či ƀai ñu lăng mơnuih ta ƀôn sang pô, pô phun pô lŏn. Yua anŭn ñu lĕ. Ih hmư̆ tơlơi ñu pơhiăp. Sơkơi anŭn lĕ, ih hơdip kâo ngă lŏn mơ̆ng anai tơm pluh thun laih, kâo hơdip lŏn mơ̆ng anai. Hiư̆m ñu lĕ, ih hơdip tơm pluh thun ih ngă lŏn anŭn bruă ih, bruă kâo lĕ kâo trơi. Ih ƀuh yơh. Jing tơlơi pơhiăp anai tăm yơh abih bang bruă ñu bơkal. Ñu nao hăng pơrôh, nao hăng ƀu hmâo ayŏng adơi, ƀu hmâo plơi pla tah. Yua anŭn mĕt wa. Anŭn mơi brơi ih hmư̆ ƀiă video, pih video anŭn dơ̆ng. Họp bol công an rồi mày. Anh đi vào đây. Ƀuh yơh. Giặt ƀu ngăt lên này, bách hách ở đây. Gah Pơnông anŭn lĕ, ih lăng ah. Thôi, đâu có cắt. Hỏi không đó. Anh không có khả năng để mà anh trả cho người ta nữa, nói gì. Hiư̆m pă ih ƀuh tui mơ̆ hă? Klă mơ̆ mĕt wa. Em cứ nghĩ giờ em đi. Đấy, mọi người, đất đang tranh chấp này. Bây giờ họ biểu là đất của họ đấy. Không ai chỉ cắm bia, không ai ngờ lại xảy ra những việc như này này. Rồi, wơ̆t phun phê anai ñu ngă ih ƀuh yơh. Lăng mĕt wa. Anai ñu pran jua tăm ak mơ̆, ta ƀuh pih păng prŏng kơ tơlơi ñu ngă anai. Anŭn mơi brơi ih ƀuh klĕ dơ̆ng hmư̆ klĕ kơ tơlơi ñu pơhiăp mĕt wa, hiư̆m pă tơlơi găl mơ̆ tơlơi anai. Mơi brơi kơ ih hmư̆ klĕ dơ̆ng tơlơi pơhiăp ñu anai. Thôi, anh đừng có cắt nha. Công an nó đang làm việc với anh đây. Không có làm gì đâu. Chắc anh mướn người cắt, cắt luôn cái điều này cho anh. Ừ, ƀuh yơh. Cắt luôn cái điều này cho anh. Tôi cắt đi. Chắc anh chịu cho cái tiền anh bỏ ra chứ đâu phải từ chế độ mình bỏ ra đâu em. Thôi, đừng có cắt. Nói chung là liên lụy đến anh đấy. Em có giấy tờ đất không? Ừ, giấy tờ đất lĕ ñu. Có chứ. Giấy tờ sổ của anh kia. Em làm ở đây mấy chục năm rồi đấy. Của em làm đó là chuyện của em. Nhưng mà bây giờ á, Čơ, ih hmư̆ mơ̆ tơlơi pơhiăp. Yua anŭn anai, tơlơi anai yơh, mĕt wa ayŏng ƀôn sang ta ƀuh. Mơnuih ƀôn sang ta ƀu hmâo pơrnôm, ƀu kiăng ôh hăng tơlơi hơdip hăng Yuan. Ră anai, Yuan grăp hrơi mông, grăp hrơi ƀlĕ, kơ pih păng prŏng ñu lăng kơ ană ƀôn sang ta đôč đač. Tơdah ta hmâo pơkơdơ̆ng, tơdah ta hmâo hil, tơdah hmâo ngă tơ ñu hiư̆m pă. Tŏ mơ̆ hrơi anai, ta ƀu hmâo tơlơi hơdip tơdah ană ƀôn sang. Hmâo tơña Dega ta djăp kwar djăp anih anai, ih ƀuh mơ̆. Yua anŭn hlơi dưi chịu tơ anai. Khă dah pô quốc tế, khă dah ƀing Yuan ñu dŏ vị trí ta. Ih kăn dưi hơdip. Ih pơkơdơ̆ng djă thŏng djă rơbŏk, ƀôdah ih djă phao anai pơnah ñu, ñu lĕ ih khủng bố. Pơ anai lŏn ala kơ nik. Hmua kơ ngă tơm pluh thŭn anai laih. Hiư̆m ñu lĕ, ih tơm pluh thŭn ñu lĕ, bruă ih lĕ bruă ih ngă, bruă kâo lĕ kâo kơt trơi, lŏn kâo kâo mă yơh. Kâo hmâo hrăm ar, ih ƀuh. Pơ ta pô người dân bản địa lĕ hmâo hrăm ar, pơ ñu mơ̆ng Hà Nội dih. Trŭn pơ ta lĕ hmâo hrăm ar, hiư̆m pă tơmĭn. Găl mơ̆ng kơđai ñu pơhiăp. Yua anŭn hă anai ană ƀôn sang ta tar ƀar anih ta ƀar hyu, plơi, đuaĭ hyu kiăng mă bruă, pơdah kơ tơlơi hăng tơlơi geh găl ană ƀôn sang ta. Ƀing dŏ pơ Mi, pơdah pơ Mi, ƀing dŏ pơ Thái, pơdah pơ Thái, ƀing dŏ ƀôn sang, pơdah ta ƀôn sang, kơ tơlơi soh sat ƀing Yuan ngă anai. Anŭn tơdah ta ƀu ngă anŭn lĕ či ngă kơ ta. Tơdah ta ƀu hil lĕ či hil pơ kơ ta. Anăm pơmĭn ôh lĕ arăng kra pơ kơ ta, ih ƀuh mơ̆ ră anai. Tơ ñu ngă lŏn ala ta anai. Lĕ ta pơsă ñu kăn huĭ să. Ih lĕ hăng tơlơi ih ngă sui thŭn laih. Ñu lĕ mơi ƀu thâo krăn ih sui thŭn. Lĕ ih hmâo hrăm ar ƀu yơh. Yua anŭn tơlơi anai tơlơi tŭm klŭm kơ mơi yơh lĕ pih păng mĕt wa kơ tơlơi rơngot hning pơmă. Ƀu thâo nao hơdip tơnă ană ƀôn sang ta. Đưm đă ră hlâo, hlâo kơ thŭn 75 truh thŭn 75 truh thŭn 2001 thŭn 2002. Ană ƀôn sang ta rơngai biă mă tơlơi hơdip ƀu ƀơ̆ng. Yuan ñu lĕ kơnơ̆ng hiăt lĕ mơ̆ pui mơnŭ ta đôč. Yua sĭ kăn krô ñu krah ƀôn. Nơ ring hra ñu krah plơi. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă ñu mŭt mơ̆ng gŏ sai mŭt gŏ ñăm in tăm yơh. Nơ mă ih, nơ čăm piêng ih, nơ mă lŏn ih mơtah pơtil. Đưm đă ră hlâo ñu tlĕ, ta huĭ ñu tlĕ. Apui, tăm črang. Ră anai hiư̆m pă, ñu hmâo tlĕ mơ̆ng mlam dŏ ta. Ñu nơ mă lŏn ih yang hrơi tăm yơh. Yuan pia đi cướp ban ngày. Yua anŭn mĕt wa kơ tơlơi anai. Hiư̆m pă hlơi pran jua tơnăm añ mơ̆ kơ pih păng prŏng kơ tơlơi ñu ngă ta đeh. Anŭn anai kơ mơi mơdah đĭ kơ tơlơi grăp hrơi mông kơ ană ƀôn sang brơi pơñen klă. Brơi ih hmâo pran jua thâo hil, brơi ih thâo ƀuh klă tơlơi Yuan kơ pih kơpet lŏn ala, mă ană ƀôn sang čăm piêng mă krư̆ lu mơnuih. Tơdah ih lĕ ih ƀuh, ih nao pơ lŏn ñu. Ih nao trơi kyâo ñu lĕ phá tài sản của người dân. Ñu mă krư̆ ñu čăm pơdjai in tăm yơh. Pơ ñu ră anai hiư̆m pă, ñu djă anŏ nao trơi. Boh kyâo, mơ̆ng ƀu krah hma ta hiư̆m pă. Ñu lĕ lŏn lŏn ñu. Ñu prŏng trŭn anai anai đôč lĕ lŏn ñu. Pơ ta thŭn hlâo kơ anŭn laih. tơm pluh thŭn anai mơ̆, ta hơdip lŏn ala ta pô. Ta lĕ ƀu hmâo hră mơar ôh. Lĕ ñu hmâo hră mơar, ƀu djơ̆ hră mơar. Yua djơ̆ hră mơar anai yơh ñu mơ̆ čuh pih lĕ ƀing công an xã, công an tỉnh, công an huyện. Ƀu hmâo pô hlơi nao can thiệp. Ih ƀuh yơh. Anŭn mơ̆ng anai mơi tơlơi čun anŭn mĕt wa, mơni pih păng mơi ih ƀuh laih kơ tơlơi gah Mơnông dih, kơ tơlơi sua lŏn ala. Mă kơ ană ƀôn sang ta, lŏm ta tơlơi ngă sat, ană plơi pla ta. Anŭn bơni pih păng rơkâo tơ ih sa pran sa jua thâo pơkơdơ̆ng, thâo hil nač kơ pih păng Yuan, kơ tơlơi hơdip Yuan. Yuan hăng ta ră anai wơ̆t ană ƀôn sang ñu, wơ̆t hăng phung kơnuk kơna. Rŏh kơ ta sa đôč, ta hmâo thỏa hiệp tơ ñu ta lah, mơ̆ng anai pơ anăp mĕt wa. Anŭn brơi ih thâo klă kơ tơlơi anai. Ta hăng ñu lĕ jing rŏh, ƀu djơ̆ ayŏng adơi, ƀu djơ̆ plơi pla ta ñu. Ta hăng ñu ta. Anŭn mơ̆ng anai Jrai News Free kiăng pơtă kơ pih păng ană ƀôn sang ta khŏm răng lĕ khŏm hmâo pran jua ta gum gôp. Pơdơ̆ng hăng phung rŏh anai. Anăm čang kơ pơčar dih čar anai djru pơ kơ ta, ta pô ngă hlâo, pơdơ̆ng hlâo, lĕ arăng či ƀuh, ta djŏp krao pơ kơ ta. Bơni pih păng ană ƀôn sang khăp ing, kơ hŏk mơak, ih krăp lăng. Bơni kơ ƀing anai, bye bye.